Kembali lagi nih ya di Gesur tadi. Kali ini ada mesin Gerindra dari bus tipenya GWS 700 nih ya. Ada pegangannya juga, udah dapat buku panduan. Warnanya cakep banget nih ya. Untuk dayanya 710 watt dengan RPM 12.000 ya. Nah, untuk beratnya ini 1,7 kg ya. Nanti kalau kamu mau bisa langsung dikirim, tinggal hubungi aja nomor admin ya. Jangan lupa juga buat like, share, serta follow akun kami. Terima kasih.